Cosas insólitas pasan en Trujillo. Un zoológico estaba dando de alimento conejos vivos a serpientes. Piensa esto, manchaykayta wawqey panay, kay Trujillo La Libertad llaqtapi, kay huk hatun zoológico ukhupi mach'aqwaykunata uywasqaku hinaspa imatan qararqanku mikhunanpaq, kawsashaq conejo sutiyuq kay uywachata qaraqku. Hinaspan kay un voluntario, una organización, un voluntariado que cuida los animales kayta kay policiakuna willarqamunku rin. Hinaspan municipalidad ima paykuna pasanku qhawamunku chiqaqchus manachus kay kasqanta, hinaspa chiqaqta tarimunku. Mach'aqwaytan conejowan conejota mikhuchiyasqa. Ichaqa wawqey panay kaypi tapunku hayk'aqmanta pachan kayta ruwarankichis nispa, ¿desde cuándo han hecho? Y uno de los trabajadores del zoológico dice que esto pasaba o esto ocurría desde hace 15 años atrás. Chayna watakunamanta pachan wawqey panay pobre conejochakuna kaypi wañuqku mach'aqway mikhusqa. Pi kay mach'aqwayman kawsashaq conejota qarayman. Ima sunquyuqñan kay runakuna kanku, iman umankuta kay runakunaqta pasan, chaymi kaykunata ruwanku. Chaymi kama willakukuna wawqey panaykuna p'unchay nuqanqa tupakunanchiskama.